Talofa lava o tala mai Ausetalia le Radio Samoa mo le ta o le 4 i lenei aso Faraile. Fai mai e oo atu le maualalo i le $49 le pasese e mafai ona faimalaga ai i le kamupani vaalele fou o Ausetalia ua faailoa mai i le aso ua lata nei ona faalauiloa aloaia. O le kamupani vaalele le Bonza ua faailoa i le aso o le a mafai ona faatonu ai pe puka avanoa o tagata e malaga ai i nofoaga po o destinations e 15 e oo i ai la latou auaunaga. O le aso 31 o Ianuari, lona uiga o le aso Lua o le vaiaso fou, le uluai malaga a le kamupani vaalele lea mai le Sunshine Coast agai i le Whitsunday. Fai mai le sui o le kamupani ua oo i le taimi ua tatau ai ona asia e tagata Ausetalia o latou lava vaifanua, ma o le 96% o vaega o le a agai i ai la latou auaunaga e le o i ai auaunaga a isi kamupani vaalele ua leva ona i ai. O pasese aupito taugofie i totonu lava ia o Ausetalia, $49 e agai ai i nofoaga e pei o le Sunshine Coast, agai i Rockhampton, Port Macquarie ma Coffs Harbour. Fai mai o le tau aupito taugata o le Bonza o lo o i ai i le taimi nei, e $79 i le agai lea i nofoaga e pei o Mildura ma Avalon. O faigamalaga o lo o mafai ona puka atu e oo ia Oketopa o le tausaga nei, ma o lo o i ai foi ma la latou app e mafai ona faaaogaina. O lo o tigaina pea i le falemai si tamaitiiti lea na taia e le uila i le aso ananafi, a o i ai se tasi o matafaga i le itu i saute o Wollongong i Niu Sauelese nei i le taimi na faaletonu mai ai le tau. Fai mai le Nine News, e 8 tausaga o le tamaitiiti faailoa mai o lo o i ai mu i lona tino ina ua aveesea mai le sami i le aso ananafi e le o mafai ona manava ma faatino o lo o i ai galuega laveai a lifeguards faapea foi ma se fomai sa i ai i le matafaga i lea taimi. O se tasi lenei o faalavelave na lipotia ane mai le faitau afe o faalavelave na manaomia ai le fesoasoani a i latou e ofoina le soifua i le ituaiga auaunaga lea, aemaise lava i le faailogaina o le aso malolo i le aso ananafi. Fai mai le Surf Life Saving New South Wales, 20 tagata na manaomia foi la latou fesoasoani i le matafaga i Maroubra i le itu i sasae o Sini. O lo o lapataia foi vaega o Sini i storms ma uiga louloua o le tau i nai aso o lumanai ai, ma ua fautuaina foi i latou e fiafia e agai i matafaga mo taelega ia faaeteete. Ua toe valaau mai e le kamupani taavale o le Hyundai le toe faafoi atu o nisi o ana taavale ona o popolega i se faaletonu ua taua mai o le faafuasei ona lusi le malosi e alu ai le taavale, loss of power. Fai mai lipoti i le aso o ituaiga taavale e aofia ai le Santa Fe, Kona, i30 N Sedan, o le Sonata mai le 2020 i le 2022 ua toe valaauina uma mai e le Hyundai Australia. Fai mai e 7,237 taavale o lo o aafia i le faaletonu lea, ma e tatau lava ona toe faafoi atu. Ua taua o se faaletonu i le faapolokalameina o le aveina o le taavale, le fail safe driving issue, lea e i ai le faaletonu. E manatu le vaega o felauaiga o faaletonu faapea, pe a saoasaoa le taavale e ono tele ai le avanoa e aafia ai i se faalavelave pe lavea foi. Ua toe faamanatu i le atunuu femalagaai i le aso aemaise le aufai taavale, le saoasaoa faatulagaina i vaega e i ai aoga a le fanau ina ua toe amata aloaia i le aso aoga i le atunuu. O faamaumauga fou mai le NRMA ua iloa ai, na o le lua o Pupil Free Days i le tausaga 2022 i le taimi faapenei e silia ma le 3,100 faasalaga tau taavale na tuuina ai mo avetaavale e mafua mai i nofoaga e i ai aoga. O le aso la le Pupil Free Day i Niu Sauelese, ma e ui e i ai le faitalia o le tamaitiiti i le agai ai le aoga i le aso, ae ao pea ona faamamalu le saoasaoa i vaega po o nofoaga foi o lo o i ai aoga. Fai mai i nai aso ia e lua i le 2022 le tausaga na tea nei, na maua ai le silia ma le 75,000 o tupe mai faasalaga i avetaavale e le usitaia le tai 40 kilomita e tatau ona alu ai le taavale i vaega o lo o i ai aoga. Ma le tala mulimuli, o le aso lea e amata ai le vae o le taamilosaga taitoafitu HSBC Sevens, lea e talimalo ai Sini i le faaiuga o lenei vaiaso. O le taimi nei o lo o tulaga 5 Samoa i le faatulagana o au, talu ona maea mai le vae o le taamilosaga i Hamilton i le vaiaso talu ai. O Niu Sila o lo o sili i le taimi nei i togi e 63, tulaga 2 ai Amerika, 3 Argentina, 4 Aferika, ae tulaga 5 ai Samoa i le itupa o alii. O lo o sili foi le aua tamaitai a Niu Sila i le taamilosaga tamaitai i togi e 58. Tulaga 2 Ausetalia, tulaga 3 Amerika. O le pulu C la o lo o i ai Samoa, Spain, Amerika ma Aialani, a o Niu Sila o lo o i le pulu B, faatasi ma Aferika, Kenya ma Uruguay i le itupa o alii. 3 aso o le taamilosaga, ona agai foi lea i le isi vae o le taamilosaga e soo ai i Los Angeles i Amerika. Ia talosia ia le alofaiva o se tatou au i le taamilosaga lea i Sini, ia ma isi vaega o le taamilosaga o lo o totoe mo le 2023. Manuia tele le faaiuga o le vaiaso. Soifua.